Kazu asidente ne'ebé Polísia Nasionál Timor-Leste konsege rejistu durante fulan Marsu ne'e hamutuk 28. Ba jornalista sira, portavós Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Superintendente Xefe Arnaldo de Araújo, iha konferénsia imprensa, segunda-feira, loron 13, fulan Marsu, tinan 2023, iha Komandu Jerál PNTL, Caicoli, Dili. Asidente iha territóriu nia laran, Timor laran tomak, durante semana ida, hahú husi dia 1 to'o dia 5, hamutuk 28 asidentes. Ema kanek kmaan 31, kanek todan haat. Ne'e mak durante semana ida laran de'it, adianta liután, adianta 28 asidentes. Enkuantu husi postu tolu ne'ebé mak kolokadu iha fronteira, hanesan postu Motamasin, Batugade, no postu Sakato, konsege halo kobransa koi mak kareta estranjeiru tama sai iha postu hirak ne'e. Tolu ne'ebé mak ita destaka ona, ita koloka ona iha liña fronteira, hanesan postu Motamasin, postu Batugade, ho postu RAEOA Oekusi Sakato, sira halo kobransa koi mak ba kareta estranjeiru tama sai ne'e hamutuk. Husi Motamasin, ita rekolla koima 995 mil. Husi fronteira Batugade, koima 3527 dólares americanos. Husi Sakato RAEOA, 256 dólares americanos. Hahú husi dia 1 to'o dia 12 horisehik, ne'e koima mak ita rekolla ne'e. Foin semana rua. Hamutuk ne'e totál maka 1254,527 dólares americanos. Ne'e foin semana. Entretantu, totál koima ne'ebé rekolla durante semana ida fulan Marsu ne'e hamutuk 1254,527 dólares americanos. Reportajen Celeste de Jesus, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.